Iqnan khawf tiqpov, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif, aryamq heu yamq-eu lafkhoer, gaq aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq yawqnavluf nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq lar ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan gaq aqyuif aqnyir aqdui aqkaqzaq deuq nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq lar-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui dawqcawq puq-eu aryamq heu yamq-anr Miqyaer aqdui khoertav jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq huiqdui dui gar khawf jaceuq ma. Aryamq heu yamq zanya ni, aqdui-euq ghaq, aqdui-euq nuinoeq, aqdui-euq nuikhanr-euq baqdanae, aryamq heu yamq aqdui zanya-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae, aqdui zanya-euq taef ma. Miqyaer yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr, aryamq heu yamq naqli-aer laf heu laf keuvlar ngae keuvni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu gharduq, yawbae daefluf-eu bae Sanqpaq Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui maqnoeq mir-anr ghawqmya pov, aqdui-euq nuima huiq-eu manr-eu jeq-eu baqdanae, aqdui yacawv-ir nya-awr, aqdui-euq nuima huiq-eu jeq baqdanae, aqdui arnan yawmuiq yawshuif, aryamq yawmuiq yawshuif heudeuq-anr aqdui maqza nya. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqjeq, noeqtmq-awr nuima huiqkhar maqza-eu tsawrhaqzaq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan, muiq-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dawqcawq puq lar-eu aryamq heu yamq-anr, heulof-aer dawq uqdzan heulof taqmawf ma. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu nuima huiqkhar maqza. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu nuima huiqkhar maqza. Aerlawq khawf ghawqmya pov, aqdui-euq nuinoeq nuima-euq lafkhoer aqdui nuima huiqluf ma. Maeqhu paw nishawq-eu gharduq taef-aer maqngeur. Ghawqmya khof ghawqmya lav-euq gharduq, iqnan naqli-aer laf heu laf-anr nae aqdui noeqtmq-awr aqdui nuima huiq-eu jeq anr mir-a. Aqjox pyeuf-eu, aqjox ya pyeuf-eu, maeqhu paw aqjox yadaef davlef-eu, aqjox yajawr davlef-eu, shiqshaq jir paw nae ya aernar, aqjox ya pov dzaq ya pov dawr-eu, aqdui ghawqmya khof gharduq nuima huiqluf mae. Aerkhawf, guiqlanq saflar paw nishawq aqjox yadaef-eu, naqyaf khof aqjox bipyeuf lar-eu, maeqhu paw aqyawf tiv aqyawf aqjox bipyeuf lar paq nga laer aer-eu jeq-anr, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqghaq-ir sharnoeq-awr nae maqdaef gar yamawr mae. Teumirnae tiqpov nar, aqdui-euq daefzir-anr aqdui nanrghof ghof haw ngae, aqjox pyeuf yaf-eu garkawv hawr-eu maeqhu paw aqjox yale-eu garkawv-anr aqdui sharnoeq sharsawr paq-aer ghae mae. Tsawrhaq ghawqmya pov, yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr zmq-eu garkawv mawrlar-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr aqdui hawlar kar-eu, aqdui nuima huiqkhar maqza laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 13, 14-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Iqnan maqngeur nar, nishawq meuq tiq meuq-anr ir-awr, tiq khof byanni jeqgaf gaf-awr pyur ghawqmyani pov za ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Nishawq nan nawr yawdaef daef-eu aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv nawr siqnya taq te lor. Nawmaf tiqkhaer khaeq taef-aer yamawr byov-ir-eu ircuf safkhoeq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq noeqbanq-eu jeq jav mya. Ngaq-anr ghae ghawqmya pov, ghawqmya khof-eu gharduq sharnoeq haw-euq ma. Ghawqmya khof ghawqmya lav-euq gharduq sharnoeq-awr, aqjox janr paq nga, aqjox daef paq nga, nishawq maqngeur naqyaf khof, naqyaf khof maqngeur navnui khof maqngeur nar ngaq-euq oeqpaq oeqma-euq zir-anr keuvni tiqjeq aer khar maqza ni, shiqshaq jir-euq ghawrmawr aqjox yawdaef bidaef paq nga laer aer-eu garkawv heukawv ghawqmya pov sharnoeq dzeur yaf-euq ma. Aerlawq khawf, Jarlif-eu dawqkawq heu hmq-anr haw ngae, ghawqshar shaq-aer ghae mir-a aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui hawmawr lar ngae, iqnan maqngeur nar, nishawq meuq tiq meuq-anr yawr tiq khof maqngeur nar, Tiqkhof byanni jeqgaf gaf-awr pyur ghawqmyani pov za ma laer aer-eu tsawrhaq deuq jawr mae. Khoermirnae, jeqghaq pyurshuir-anr nuima huiq-awr yawdaef daef-eu heu hmq-anr, ghawqmya pov aqdui-euq daefzir sharnoeq haw-eu ma. Aerlawr-eu khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan aqdui hawlar ngae, aqjox pyeufluf nga laer nar, aqduimaf-anr heulof narhaq lar gar yamawr. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer, nishawq nan nawr yawdaef daef-eu aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv nawr siqnya te laq? Nawr-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer yamawr, byov ir-eu ircuf saqkhoeq-anr dur mae laer aer-eu gar yamawr ngae, gaqyaeq nyir deuq-or, iqnan naqliq heu laf-anr keuvni aqdui daefdzeur yaf-euq garkawv aqdui siqnya luf ma. Aerkhawf, aqkar nawq-euq naqliq khoerlaf maqngeur nar, aqkar nishawq aqjox pyeuflar-eu aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-ir maqsiq duq nya. Siqduq nya-eu tiq ghaq jawr-eu taefmae. Daefluf-eu Aqda Miqyaer, daefluf-eu Aqda Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Teumirnae, nishawq-eu gharduq aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq. Nawqyaf khof-eu gharduq aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq. Teu-eu baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ngae, aqsurghaq nga aqdui-anr siqnya jaev-eu ghaq, aqsurghaq nga aqdui-euq gharduq sharnoeq nya-eu ghaq. Teumirnae gaqyaeq nyir deuq-or, iqnan nishawq-eu gharduq iqnan nae aqdui maqsiq nya. Nawqyaf khof-eu gharduq iqnan nae aqdui maqsiq duq nya. Khoer-euq baqdanae, aqdui jeqghaq pyurshuir-anr pov laejae navmaqtser, Miqyaer-anr pov yawq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Gaqyaeq nyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq daefzir-aq, aqdui-euq maqngeur lawhawr nga, Miqyaer-euq lawhawr nga. Khoer-euq baqdanae aqdui-euq daefzir aqdui-euq maqngeur, Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu aqjox aer nga laer nar, nawr maqdaef dovle minav-aer, ngar maqdaef dovle minav-aer, armyav khof yadaef-eu, aqgeu ngae nan keuvni yadaef-eu, arkhof arlav aqdui maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer aqyawf siqnya luf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqdui tiqpov hawkeuv lar ngae, heulof boftaq gar aqdui yamawr mae ni. Khoermirnae, maeqhu paw tiqkhof-eu gharduq aqjeq mirnae aqdui sharnoeq-eu loq ta. Zirbif-aq, Aqda Miqyaer jawrgar jav mae. Teumirnae zirbif-eu guiqlanq Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu baqdanae, aqdui tiqjeq nuima huiqhar maqza-eu lawhawr nga laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr hawngae mawrlar mae. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer, 139 pov byan jaceuq-eu sanqbof, 139 pov byan jaceuq-eu sanqbof-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Yawnyir 16, 139 pov byan jaceuq-eu sanqbof-eu lafkhoer, jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 16 lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer, ngaq-anr nawr siqnya-euq mae. Arnan aryamq-anr nawr maqbae minav-aer, ngar armyav nan yadaef-eu garkawv, nawq-euq sanqbof lafkhoer nawr bof-anr taq ghaq-euq mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer, ngaq-anr nawr siqnya mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer, Miqyaer-aq, ngaq-anr siqnya mae. Nawr maqdaef dovle minav-aer, Miqyaer nawq-anr siqnya mae. Laftav paw tser ngaq-anr parhaw laf nar aqjeq aer nga. Aqdui-euq shaqyoeq saflaf bymq dovlar ngae, aqma-euq uqma-anr caevler-awr, aqma-euq uqma-euq lafkhoer shaqyoeq saflaf bymq dovlar ngae nae, Miqyaer aqdui-anr siqnya taq-euq mae. Khoermirnae aqdui tsawrhaqzaq aqjeq nuima huiqkhar za nga. Tiqjeq nuima huiqkhar maqza lawhawr nga. Teumirnae nishawq-eu gharduq iqnan aqdui maqshar noeq. Nawqyaf khof-eu gharduq iqnan nae aqdui maqshar noeq. Navnuiv khof-eu gharduq iqnan aqdui nae shiqshaq jir yawdaef daef gharduq aqdui sharnoeq-eu jeq-anr pov-eu gharduq aqdui loq mae lor laer aernar, sharnoeq gharduq lawnmr loq-eu baw taef-a. Yawbae aqduimaf Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer guidzeur yaf-eu lof-aer aqjeq laer yamawr nga laer aernar, Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer smrmuiq smrbaw aqda tiq ghaq garkawv yawbae tiqpov aer dzeur yaf ma lawr. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq-aq, aqyawf pyurshuir myawqganq armyavni pov uiq taq-euq khawf, aqyawf-euq shiqshaq jir ghawrmawr yawdaef daef ngae, nuima huiqkhar za-euq taef mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae nymrcif nae nawq-euq saflar ngar yurkhof ma laer aer ngae tiqjawr-aq, aqyawf nae ghawqmya khof pov uiq taq-euq khoer, yawqngae yawqkuq-aer pyeuf-ir-awr, aqsurghaq gharduq pyeuf-ir nmr laer aertaq gar yamawr ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jaceuq-eu sanqbof-anr aqdui parhaw keuvlar ngaejawr-aq, ngar maqdaef dovle minav-aer, ngaq-anr nawr siqnya. Arnan aryamq-anr nawr maqbae minav-aer, ngar armyav nan yadaef-eu garkawv nawq-euq sanqbof lafkhoer bof-anr taq mae. Teumirnae, zirbif-aq, Miqyaer-euq laftuv lafkhoer javlawr hawr nga laer aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, zir bif-eu yawsanr-aq, bae-euq ghaq pyeuf mae. Bae-euq ghaq aqsurghaq mq hawr-eu mir-anr bae-euq ghaq-anr, aqdui aqma aqda mq-eu mq hawr-eu mir-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Teumirnae armyavnan yadaef-eu lawq khawf, iqnan aqdui-euq khanq-anr safghawr nae yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq-anr nae aqdui danqbae-awr, Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui povkar-eu laer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Arsaq saq-eu Jarlif-eu lafkhoer tiqpov par guilar ma. 119 pov byan jaceuq-eu sanqbof lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. 119 pov byan jaceuq-eu sanqbof yawzaq 36-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir-eu navmaqtser, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maeqjuir juir ni ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-awq. Heu-aq iqnan aqduimaf loq-eu hawr-eu Miqyaer aqduimaf-anr loq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-anr maeqjuir juir-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui maeqjuir juir-awr, Miqyaer-euq dawq-anr aqdui narhaq geuf kar-eu laer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq yawqnavluf-anr khawf heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Pyurshuir-anr aqdui myavjuir-eu jeq-aq, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae aqdui mawrnya-eu jeq taef mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maeqjuir juir-awr pov-eu jeq-aq, aqdui maqmawr nya-eu Miqyaer Yeqsur Kali nae yaftaq-eu kakhof-eu jeq-anr aqdui zanya gharduq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqnarhaq-aer taqghae, Miqyaer-euq dawq maqgui-aer taqghae laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.